Longle phelang alam ke Karbi Anglong lapen Nagaland a-border along ke lam ke kimi kalilo. Lasonsi Omphu Ingtipi lapen Pele Khezhie atum angbong Nirmal Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estates bagan alongle ahemphu kachithi bom apor ahut Gautam Bosti National Highway 39 atovarpi ari ari kilometer 2 an ajak keding angtan pen kevang atumsi paka ahem atik kithirthip ahem haihuisi nangchikimthip aputhak SYC atum sodak pen pherangke amei kangnipon. Pini anerlo Bokajan PHE IB ahem along Students and Youth Council thihek pen SYC hamphang asong atum Omphu Ingtipi bagan alongle kacherap abangke chokche. Athe bangso alongle abangke court along lam thama dobomlang, lasi alangli longle ahemphu pu chekrong pen longle kachojor abangke chokche pusi pherangke amei along ningjepon. Angtan pen kevang keche kebe aso atum along pen tangka en pen kithirthip ahem tovarpi ari ari arvi ar-e kilometer 2 ajak keding hem kepakim clear aputhak sodak pinrempon lapen prapjin pen tharlepon lap nangji pusi kehangpon. Oh, Pele Khezhie aphan abangke nelitum kedamtang apor ta pudo, nelitum ke alangliphan ke poster, alangli photo bidamsi postering security alangliphan ke arrest nangji abang. Alang konat pen dak abang nelitum chini, sitame dak abangke alang ke Nirmal Kumar Tea Estate along nisi ahemphu pusi alang methang chepubom. Lasi alangliphan ke longle ke pini ke aphi nam lo lake akeng pak tang chibi longle pini atum asong pen ke jongdung ba pungtung kedamtang arni apor ta nelitum ke protest to alangliphan ke poster anda kuri pilo. Lalo. Lapen ethe ne dak neli ke nangji kangtung ke la case kehai he ke aphi alam, longle long longle ke lake council si bang saipo. Sitame nelitum ketheklong abang ke dak bang akhei aphan kechak. Laso aputhak pensi, especially pini laso topics pen pusi nelitum press meet kehang nangkok. Lasi immediately action abang ke lake dovek nangji. Ahokpet alam abang ke lalo je, alangli nonpu-an ke a case nangkejutji lang le, alangli neli longle pu kachipu pensi kosonsi alangli keche aso aphan kevan-o pen alangli longle kepek hai ma, labangsi nelitum karju kangtunglo, oh, la Srimati la Omphu Ingtipi aphan abang. Lasi alangli lahai alongle a-list kipi abang ke council pen ta kacherap kedokok ma pu abangsi nelitum arju ingtung. Athe pi apot ma pulo tangte, ilitum dak Karbi Anglong ke longle list le piji, lapen kejorji, mate gift le piji pusita lake council pen NOC nangvekji. Lasi le NOC avepin pen tong alangli Omphu Ingtipi ke longle list kipi ara lo ma, mate council pen NOC kachevansi list kipilo ma, laso, labangso ala abangsi ilitum arju ingtung he. Pele Khezhie alangliphan abangke kedamtang apor ahut sitame alangliphan nep ingnang nangji pusi kedamtang apor ahut sitame alanglitum chesonglo. Lasi alangli ladak longle ahemphu nangchekrong thap apot abangke nep ingnang nangji pusi ningjepon. Lasi Omphu Ingtipi lapuson aron re pen keche kebe aso atum aphan longle list pen kipi aret abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kacherapdun doma puta kejong padopon. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri ke la non aron re pen kedo keche kebe atum aphan tharle lap nangji pusi sodak pen pherangke amei along kachiningri padopon. Immediately that Nirmal Kumar Tea Estate along arvi ar-e kilometer 2 sose dak Omparo sose kekim ahem abang ke privek ni. Lapen through labangso media pen nelitum la non keklembom alang ahemphu pechekrong un-e lang Omphu Ingtipi ke non amat ke. Athe alangli case dobom lang. Alangli lasonsi inut banghini pen dolir chetok do je, labangso dolir kachetok ke lasonsi do je, labangso a case kachedanji aphan sun tangka, asomen pensi tangka kerapdun tangka kevan. Lasonsi alang adhek atum lasonsi chetok. Bonta case ke, kenangji do pulote labang ke-ongdung documents alang mat pensi lo kachetok ma alang alakh lakh atangka kevan. Lason a-proof nelitum lapan nelitum aphan paklang thekji. Lalo. Isi immediately labang ke arvi ar-e labangso hem kekim thip aputhak ke labang ke amethang pen tame chipri ni lapen aparta pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum CEM sir aphan kapachini labangso press meet amei pen achatai pen abang ke laso a-matters lang pen laso problem lang pen action ke-enji aphansi alangliphan nelitum asong hoi pen choningri ponlo. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.